Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura ara d-yawin ass-akini n wass n ssebt, donc 15 yulyu 2023, ɣef temlilit taneggarut n la JSK, la saison akini 2022-2023, akked diɣenni timliliyin diɣenni n la saison akken ma llant, la 30e journée, ad nawi fell-asent, u surtout ad nxeẓer ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Bien sûr, ad d-nawi ɣef la position n terbaɛt n la JSK, le match n wass-akini akked CRB, anda d-texṣer 3 yiswiyen ɣer 2, lweqt niqal d nettat i irebḥen, nettat i d Mwakin i d-yewwin iswi amezwaru n temlilit, umbeɛd, bien sûr, ad d-nawi akk tafakka, anwa i d-yekkan, anwa i d les remplaçants, ad d-nawi diɣen les résultats n temliliyin n wass-agi, ladɣa timlilit n larebɛa akked Paradou. Finalement, i terbeḥ Paradou deg unnar n larebɛa, i terbeḥ s 3 yiswiyen ɣer 1. Lmeɛna-s ulac ccek deg-s, ad s-tiniḍ l'arbitre i ten-yesxeṣren neɣ dihin da. Donc, en attendant, bien sûr, ad d-ffɣen lexbarat amek i tɛedda temlilit, mais apparemment, di les résultats, nwala timlilit tfuk normal. Donc, d larebɛa ara yeddun akked Celɣum Lɛid, Hilal Celɣum Lɛid, ara yeddun yid-s ar la Ligue 2. Voilà, ma d tarbaɛt n la JSK, malheureusement, d le classement, le pire classement akka i t-id-nura dakini, le pire classement i tesɛa, attan deg umkan wis 14, donc, i d-teggra terbaɛt n la JSK s 39 tneqqiḍin. Deffir-s, bien sûr, tella Larebɛa 36 tneqqiḍin, akked Celɣum Lɛid, 4 tneqqiḍin. Tikkelt tamezwarut, imahat, ur vérifiɣ ara mliḥ akked l'histoire n la JSK, i tikkelt tamezwarut imahat, ifuk terbaɛt n la JSK di le classement akini, ur iwulmen ara le gabarit akked l'histoire n terbaɛt akka am la JSK. C'est la pire saison diɣenni i texdem la JSK sur tous les plans. Aṭas les conflits, aṭas iɣeblan yettabaɛen les réseaux, aṭas leḥwayeǧ i d-yellan i la saison akini. Truḥ niqal tetteddu ad teɣli, iḥudd Rebbi, iḥudd Rebbi, tessaweḍ tewwi-d iman-is ciṭuḥ di taggara n temliliyin tineggura, mi d-yewweḍ surtout Yusef Bouzidi, iḥerrek kra imyuraren, armi ssawḍen quand même sauvin la saison. Donc, voilà d acu ara d-nini. Donc, timlilit n wass-akini akked la JSK akked CRB dihin deg unnar n 20 ɣuct, terbeḥ CRB 3 yiswiyen ɣer 2, wi d-yekkan akkit yekka-d Ḥadid, Gemrud, Ben Zayed, Suyad, Geṭṭal, Maɛṭellah, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Reǧǧem, Mwaki akked Buɛaliya. D wigi i d-ikecmen, umbeɛd di dqiqa tis 22, akken kan tebda temlilit, dqiqa tis 22, Buzidi yessufeɣ Maɛṭellah, yessekcem-d Bumecra. Dqiqa tis 22. Umbeɛd, ruḥ akkenni, armi d dqiqa tis 64, yessufeɣ Uld Ḥemmu, yessekcem-d Bukerru di dqiqa tis 64. I taggara, di dqiqa tis 76, yessufeɣ Geṭṭal, yessekcem-d Crayṭiya, yessufeɣ Buxencuc, yessekcem-d Ayt Ɛetman, yessufeɣ Reǧǧem, yessufeɣ-d Genina. Donc, voilà amek i teḍra. Iswiyen yewwi-d pour la JSK di dqiqa tis 19 Mwaki, iswi amezwaru. Sin ɣer-s Belxir, terbaɛt n CRB, égalisé di terbaɛt n CRB sur penalty. Donc, qqlen 1 à 1. Sin ɣer-s di dqiqa tis 48 Buras n CRB yerna-d iswi i CRB. Umbeɛd Bukerru di dqiqa tis 79 yégalisé-d. I taggara, Ɛaǧuṭ i CRB, 4 ddqayeq kan mbeɛd, yewwi-d iswi i s-yerbeḥ le Chabab de, qqareɣ-d un peu, nhedder-d cwiya d taqbaylit, cwiya d taṛumit. Donc, le CRB, neɣ le Chabab Belwezdad, donc, yerbeḥ i taggara 3 yiswiyen ɣer 2. Voilà amek i d-teḍra timlilit. Bien sûr, yesselḥa-tt umfarag Ibrir, iɛawen-t-id Cellali, Belkasem akked Belxellaf. Voilà d acu, sur le plan technique, d acu i d-yellan. Di lerwaḥ, bien sûr, la phase aller, terbeḥ CRB diɣenni, 2 yiswiyen ɣer 1, dagi deg unnar umenzu novembre. Donc, ur teffiɣ ara akken tt-bɣiɣ nekkini, imi wen-id-hedreɣ uqbel, nniɣ-awen amer d lebɣi JSK ad d-terbeḥ ass-akini dihina di CRB. Malheureusement, ur d-terbiḥ ara. Acuɣef? Ilaq ad d-terbeḥ, axaṭer ilaq ad d-terr tinqiḍin i tewwi CRB dakini. Tis snat, il faut jouer le jeu. Ilaq ad tleɛbeḍ, ma tǧehdeḍ, ilaq ad tleɛbeḍ, quel que soit, xas yeɛni tesɛa une avance tameqqrant CRB, akkagi tura teǧǧa tarbaɛt tamezwarut i d-yettabaɛen CRB, c'est le CSC, c'est le CSC deg umkan wis sin s 50 tneqqiḍin, lweqt i deg CRB tfuk la saison s 64 tneqqiḍin. Voilà, 14 points i s-teǧǧa terbaɛt i d-yettabaɛen. Donc, il n'y a pas de contestation possible ɣef la qualité de champion du CRB. Il le mérite. On les félicite, bien sûr. D acu kan, amer d-terbeḥ la JSK, terbeḥ-d le champion, ça va être quand même un effet. D ayen kan i nezmer ad t-id-nini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Globalement, timliliyin n wass-akini, donc, ad d-fkeɣ kan le résultat n temliliyin n wass-akini. CSC teḍmen amkan-is wis sin, donc la Ligue des Champions, ad turar la Ligue des Champions, imi terbeḥ l'USMA 3 yiswiyen ɣer ulac di Qsenṭina, 3 à 0. Magra diɣenni tkarṭuni ass-akini zdat n Celɣum Lɛid, 5 yiswiyen ɣer 2. Teḍmen amkan-is ad teqqim. Akka wen-id-nniɣ, CRB, donc, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat la JSK. Larebɛa texṣer deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer 1. Donc, zdat Paradou, d Paradou i irebḥen. Donc, d Paradou i yessuvin iman-is, amkan-is di la Ligue 1. L'US Biskra terbeḥ Lmuludya n Wehran 2 yiswiyen ɣer 1. Ma d Lmuludya n Lezzayer, nettat terbeḥ tarbaɛt n Lbeyyeḍ, 1 yiswi ɣer ulac. Mazal snat temliliyin bdant ɣef 8, donc, tikini d Cclef akked Xancla, la JS Saoura akked l'Entente Sétif, d timliliyin ur sɛant ara, yeɛni ur tesɛi ara quelque chose d'important sur la fin de saison, donc, ulac fell-as. D wakini kan i d-ḥawceɣ i wass-akini. Bien sûr, ad nerju tura azekka ad d-nawi plus de détails ɣef temliliyin amek i d-llant, surtout tin n Larebɛa akked Paradou, akked temlilit akin la JSK akked CRB, amek i tɛedda, ad nwali ttṣawer, ad nwali d acu n les déclarations, d acu ay d-yini Bouzidi. Bouzidi, d timlilit-ines tamezwarut i yexṣer deg mi d-yeqqel ɣer la JSK. Ula d wakini, c'était un challenge, akken qqaren, ama lebɣi ad yerbeḥ timlilit akini, neɣ au moins ad d-yawi match nul. Malheureusement, ur telḥa ara akken ilaq fell-as. Donc, d acu ad d-nini, c'est takini, ula d Bouzidi, ass-akini yexṣer, ula d netta, timlilit-ines tamezwarut di la JSK. Uqbel kan ad d-nuɣal ɣer les autres sujets icudden ɣer ɣer la JSK, l'équipe senior, ad d-nawi kan ɣef l'équipe réserve. L'équipe réserve, finalement, donc, le titre de champion, yewwi-t CSC, CSC irebḥen 73 tneqqiḍin, teklasi deg umkan CSC, teklasi deg umkan amezwaru, l'équipe réserve, s 73 tneqqiḍin, tarbaɛt i tt-id-itebɛen, i tt-id-iqerben, d CRB, 62 tneqqiḍin, donc 11 tneqqiḍin gar-asent, akka tettwalim, lweqt ideg JSK deg umkan wis sebɛa s 48 tneqqiḍin, Muludya Wehran deg umkan aneggaru s 6 tneqqiḍin. L'équipe réserve Muludya Wehran, akka teẓram Muludya Wehran tesɛa un problème de financement, un problème de direction akkit, yeǧǧan déjà l'équipe senior ur tufi ara iman-is, wa ma ɛad l'équipe réserve. Donc, voilà. Tura ad d-nuɣal les sujets i icudden ɣer trebbuyaɛ, ula dɣa tarbaɛt n la JSK, d ayen yeɛnan, bien sûr, le mercato. Le marché les joueurs. D acu ara d-tawi la JSK, d acu ur d-tettawi ara. Lketra, la tendance n wid i d-ittawin awal ɣef le mercato, imferrǧen n la JSK bɣan la JSK ad d-tawi de vraies valeurs, mačči ad d-tawi les divisions inférieures, neɣ ad d-tawi des joueurs iwumi serrḥent trebbuyaɛ nniḍen, ur sɛan ara lqima, ad ten-id-tawi. Ilaq ad d-tawi, ad tnégocier d les joueurs lɛali, xaṭer mulac ad tettezzi akkenni, awi-d yiwen, ad yaweḍ diɣenni, ad yurar match neɣ sin, ad yeblisi, ad yeqqim 6 cchur ur d-yettuɣal ara. Donc, voilà. Heddren akk ɣef wayakini di les réseaux, nnan-ak ilaq la JSK tura, puisque tesɛa les moyens avec Mobilis, u Mobilis ilaq ad texdem lmeǧhud-is bac ad tessali tarbaɛt n la JSK s les moyens, s les recrutements, d acu ilaq les recrutements lɛali. Tamezwarut, aṭas n wid yettinsistin bac la JSK ilaq ad txeyyer aɛessas lɛali, un bon gardien, ilaq un bon gardien expérimenté ara d-tawi la JSK, parce que jusqu'à présent, xas yeɛni Ḥadid neɣ xedmen lwaǧeb-nsen, xedmen maximum n wayen zemren, meɛna mazal la JSK ur tesɛi ara un très bon gardien yesɛan l'assurance lɛali. Donc, d wagi i ixuṣṣen la JSK. Tis snat, un bon attaquant ara yemɛawanen d wid yellan déjà. Ur neẓra am waki ma ad yeqqim, axaṭer yetteddu ad ifak le contrat-ines normalement ussan-akini. Est-ce que ad yeqqim neɣ xaṭi? Buɛaliya diɣenni normalement ad yeqqim, ḥaca ma yeɣli-as-id un contrat à l'étranger. Donc, ilaq ad awin un bon attaquant, txuṣṣ la JSK un bon attaquant. Wid ur d-wwin ara, ur d-ssinen ara, axir ad sen-tserreḥ, u wamara, l'essentiel ad tesɛu de très bons attaquants ara yettemsefhamen diɣenni. Axaṭer nekkni, personnellement, nekkini walaɣ deg uḥric amenzu n tilɣuɣa, lexsara n la JSK tcudd ar wayakini. Tella la concurrence, les attaquants, mais kul yiwen yekkat i yiman-is. D waki d le problème fondamental n la JSK. Les attaquants, kul yiwen yekkat iman-is. C'est pour ça, mi ara twaliḍ Ouattara imi yetturar, netta c'est un attaquant, c'est pas un milieu, c'est pas un ailier, c'est surtout un numéro 9, c'est un pivot au niveau de l'attaque. Netta yettraǧu ad s-id-ssiwḍen, ur yettraṭi ara ad d-yawi. Ur s-ssawaḍen ara ballon, amek i tebɣam ad d-ibin, ur d-yettbin ara. Impossible, xas il est un très bon attaquant, ur ttizmir ara ad d-yawi iswiyen, mu s-ssawaḍen ara abalun, ama s uqerruy, ama s uḍar, di teswiɛin anda ilaq ad as-ssiwḍen les milieux akked les ailiers. Donc, ilaq diɣenni l'équipe, imi ara tt-bnun ar zdat, ur neẓri ara tura ad d-nawi diɣenni awal ɣef usleɣmay Buzidi, est-ce que ad yeqqim neɣ xaṭi? Ma yeqqim Buzidi, d acu ilaq des objectifs, ma ur yettɣimi ara, d acu l'entraîneur ara d-awin, donc, yeqwa lehdur ɣef wayakini. D acu kan, nettwali Buzidi, généralement, yettbin-d am wakken-nni yezmer ad yeṭṭef pendant une bonne période, mais la pression, ticki tella fell-as bezzaf, yezmer ad yelaci. Donc, est-ce que ad yeqqim, sachant que toute une saison, est-ce que yezmer ad tt-yeṭṭef, est-ce que yezmer ad yeṭṭef sur le même rythme? Twalam, la dernière fois ihedder-d, yenna-yak ur yeggan ara, yeṭṭes i tkerrust. Pourquoi tella la pression? Wama tura mi ara tebdu la saison prochaine diɣenni, ad tuɣal la pression, hein, mačči d akellex. Donc, d wakini i d le problème. Est-ce que yezmer Buzidi ad yexdem leḥwayeǧ-agi? Tura ayen yeɛnan nniḍen, lexlaṣ, idrimen, amek le contrat, quel type de contrat, winna d ayen yeɛnan, bien sûr, la direction akked netta ad négocien, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is akken t-iwala. Donc, lhedra ɣef wayakini, est-ce que ad yeqqim Buzidi neɣ ad iruḥ? Ma ad iruḥ Buzidi, anwa ara d-awin? Voilà. Ayen nniḍen, bien sûr, pour la gestion tura Mobilis yesselḥayen normalement d'une manière ou d'une autre, d nettat, elle est aux manettes akken qqaren. Bien sûr, imḍebbren i d-yettbinen, i yettqabalen, bien sûr, wid yesɛan awal-nsen ad t-id-inin. D acu kan, ilaq ara ad tuɣal la JSK ɣer la gestion-nni akken tettili, un endettement sur endettement, un endettement sur endettement, anda ara tessiweḍ. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen yid-neɣ ma bɣan, ma yella wabɛaḍ yebɣan ad d-issiwel, ad s-in-nsel. Win yebɣan ad d-issiwel s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef la journée-akini, la dernière journée, donc, la saison. Donc, akka i t-id-nura, la JSK finit mal, finit la saison dans le pire classement de son existence. Voilà, le Rapide, Larebɛa, d netta ara yeddun d Celɛum Lɛid en Ligue 2. Voilà d acu i d-nexdem, le titre. Asawaḍ ɣur-wen, mulac, ad nruḥ ad nreyyeḥ. Mazal yeḥma lḥal, yeḥma lḥal s waṭas, dakini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu. Bien sûr, xas d anebdu, iḍelli rziɣ ar lǧiha n Uẓeffun, ufiɣ ččur, yeɛni, ččurent les plages, imdanen ttḥewwisen, ttmerriḥen d lɛali. C'est calme, les gens, kul yiwen ixeddem, yesɛedday ussan-is akken ilaq. Ad d-awiɣ kan quelques informations culturelles. Tamezwarut, teffeɣ-d yiwet l'affiche ass-akini i d-yeqqaren belli tanemhalt neɣ la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri ad d-yili ɣur-s ass n 20 juillet-akini ɣef 8 n yiḍ, yiwet tejmilt ara s-rren, donc, ara s-rren i Kader Nabet, bien sûr, d yiwen ucennay meɛrufen, netta akked tmeṭṭut-is, akked yelli-s diɣenni, Licia Nabet. Donc, ad s-rren tajmilt, ad ɣennin di Licia Nabet en particulier, ad tecnu nettat, u d tajmilt ara rren diɣenni en hommage i Kader Nabet. Ma tebɣam ad terzum, ad twalim ɣef 8 n yiḍ ara d-yili waya. Ass n larebɛa 19 juillet, di tama Iɛeẓẓugen, deg Iɛeẓẓugen, diɣenni dinna ad d-yili yiwen ɣef 9 n yiḍ, ad d-yili, ad yecnu Lani Rabaḥ. Donc, Lani Rabaḥ ad yecnu dinna, donc, c'est un événement organisé par l'hôtel Titanic en collaboration avec Azazga Events. Donc, deg l'hôtel akini, Titanic, l'hôtel Warkik Azazga. Dinna ara yecnu Lani Rabaḥ, akeččum 60000 i win yebɣan ad yeḥḍer ayakini. Yeffeɣ-d ass-akini belli akken yeḥma lḥal, ttilint des coupures de courant, ɣef wayakini, neɣ des coupures d'électricité, ɣef wayakini les télécabines ḥebsent, donc la direction akini n électrique neɣ amek i s-qqaren, tessuffeɣ-d belli tant que yella lḥamu-yakini avec les coupures de courant, donc les télécabines neɣ téléphérique akken s-qqaren wiyiḍ, ad tḥebbes gar 11 akked 3 n tmeddit, surtout wid yettarran à la gare, et cetera. Donc, ilaq ad tegrem akkagi deg uqerruy-nwen. Ffɣeɣ-d, ad uɣaleɣ ɣer le football national, anda, neɣ international, yella-d donc un tirage au sort, les groupes pour la qualification à la Coupe du Monde 2026. Lezzayer teffeɣ-d nettat akked la Guinée, l'Ouganda, Mozambique, Botswana akked la Somalie. Acḥal les groupes yellan? Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Neuf groupes. Kul yiwen ad d-ifek donc tarbaɛt, ur ẓriɣ acḥal les qualifications. Donc, wid yettwalin amek, qqaren belli yezmer lḥal tarbaɛt n Lezzayer ad tkalifyi à la Coupe du Monde 2026. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d-nawi awal imahat ɣef diɣenni deg At Wasif, ad yili diɣenni usehar n ccna dinna, deg, voilà, tɛedda, malheureusement, l'occasion, tameɣra n tqendurt n Leqbayel, du 13 au 15 juillet, ass-akini ara tfak tfaska-yakini di Mɛatqa, CFPA n Mɛatqa. Balak un autre événement, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ un autre événement, surfet-iyi. Enregistriɣ-ten, ttrajiɣ ad d-alin, ulac, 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 ulac. Surfet-iyi. Ulac. Donc voilà, voilà d acu i bɣiɣ, wwin-d awal ussan-akini l'anniversaire du décès n Ccix Lḥesnawi, ad t-irḥem Rebbi, donc, voilà. Voilà, pratiquement, d aya i zemreɣ kan ad wen-t-id-awiɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara di le Top Chat ma yella wi d-ikecmen, ma yella wi d-iwwin awal. Messi, Messi yenna-d, il faut que tout change. Yenna-d, il faut qu'on se mette en évidence que la JSK est classée juste derrière l'Arba qui est relégable. Absolument. Absolument. D ayen i d-nenna, c'est le pire classement i tesɛa terbaɛt n la JSK aseggas-akini. Pire classement iwumi d-necfa, nekk i d-cfiɣ, chaque fois gar imezwura, ma mačči d tamezwarut, malheureusement, aseggas-akini, c'est l'un des pires classements terbaɛt n la JSK. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.